abebembezi omu district ya Ntungamo ubwo hati bariyo nibakozesa amaani okubaasa kumaliriza emirimo y'omwaka gw'2025-2026 n'obukirabe ngu emirimo emwe tekakozirweho na busha. Okurugiirira ahari mukuru w'abakozi Fidelis Chiza, Ntungamo eine oburingwa bw'enguuto burikurenga kilometers 25,000 kandi batiine bukozeso burikumara. District ya Ntungamo of course ni mpango, twine road network mpango abuko wakati enguuto eza district n'ez'amagombora n'eza community access roads zona zikora kilometers 25,000 something. So itwezite turi ku maintaining buri financial eza district zo kwa maintaining every financial kilometers rukaga. Ubwo hati hari enguuto zitakatandikirwe kukorwaho n'obuharabe ngu hasigire hakire kace omwaka gw'ebyesente 2025-2026 gukahwa. Enguuto zikumanya ezikisigire twine oruguuto turikwenda kukora omuri Nyaboko sub county, twine oruguuto orwa Itojo kyabajwa, izo zona zikabe zakozirwe omu quarter 3 konka ebyoma kubyafire tutwakora. Hariho oruguuto orwa Nyarutuntu, Nyakera turukozire ati nibwo batandikire kushuka maramu ekyoma twamara kukikanuka. Because wazanka kiniyo gwaho umuntu akainstoringa Carvats yataginga miliyoni 15 Carvats mushanje kuzinstalling ko kashanga ngo hariho miliyoni 15 hati noteka nko mutogwene kwa gwabene gukora kashigoro kwa ya approvingire nkejo budget ninga ku because councils nizishitama twine committees ya works finance and works. Fidelis Chiza nashobora ngo obuhango bwa district hamwe n'obuhango bw'enguuto ezibiine tiziri kubaasa kumarwa ekyoma kimwe kandi nakyo kikuzire na breakdown nyingi munonga neba yatandika oruguuto breaking down hati nkijo kwiroda yitu emazire esande 3 eriyo ne repairing hati jo kwiroda niyo kuyora maramu ekagiteme kajiyore kagipakira kabasa kushuka maramu ahanguuto zitu ko kuterera gavumenti omuranga kubiijuka bakateekateka abuhango bwa district bakabongyera aha byoma by'enguuto hamwe n'esente. Parliament has considered Ntungamo district sagandi kujonjera ebyoma eby'enguuto. Nkor guto rwa Rubanga turukakozibwa nkor guto rwa hariho ruguto ryo mu rurikiri ya kabiri turukozirwe tukaba twine kwinstallinga Carvats aha myanya imwe terakozirwe. Ubwo embarira y'omwaka gw'2025-2026 gwiyo nigwirira kuhendera mukuru w'abakozi muri Ntungamo ahamze ko hariyo sente eziragarurweyo ezidabasize kukoresibwa omwaka ogwo. Ogwo mwaka ntusagarura sente z'emishahara nabasa kubuza ngo wabwaki government katuha esente I think ziri kwingana miliyoni 69 zo kushashura abashomesa bakibasibiswa konka abo kugira ngo recruitment nekorwa mu central government mu education service commission kuba jiro mu advertising ku attracting abantu I think rwende very shortlist so people are being shortlisted kuzakora interviews. Omwaka gw'2025-2026 Ntungamo district netambura hambarira ya biliyoni 56 eriyo neija. Amakuru gagasha kwa Samuel Ahumuza abwa Tayari West.